Senhor José Sufasila, Husi Aldea Mahata, Sukulele Ufe Posto Administrativa Nitive, Região Administrativa Especial Ekusi Ambenu, Raiwa. Senhor José Sufasila mos preocupa o governo atual agora, liu-liu ba governo autoritário Raiwa. Damba governo atual agora halakon programa barak ba povo, hanesan cesta básica, osan $200 nian, no osan programa ba inang isin ruan nian. APB 23 Online News hodi ite brona mutuk informasi kompletu husi Senhor José Sufasila. Hau bela atau hanya preocupação com a política de desenvolvimento e a município. Iha tinang kotok usi governo anterior a missão de desenvolvimento sila ikuan. La halo programa ba comunidade belehetan apoio hanesan cesta básica, apoio hanesan $200 nian, inan isin rua, programa geração funian, depois dados ihatinang kutuk mos konaba firiketuas nian. Senhor José Sufasila mos la concorda ho osan firiketuas nian nebeselu tuir idade. Mai be iha governo anterior nian hal pagamento ba osan firiketuas nian ho montante nebe hanesan hotu. Lalau programa governo aktual nian agora halo povo sai hanesan preocupação. Iha tinang kutuk governo anterior nian firiketuas sira simo osane hanesan hotu. Orane balu 140 dit, baru 340. Iha abe tinang koto governo anteriornya niya la identifica idade. Pokoknya 60 baleten, sira hetan hanesan hutu. Ne osan hetan $300 hutu. 340 hetan hanesan hutu. Orane idade 60 baleten, hetan 140. Idade 70 baleten, hetan 240. Idade 70 baleten baru 80. Foi 340. Então, mudança ba firiketua siramos atu ujane la suficiente. La suficiente tambah balu 140 cada vez resine lahetan. Idane lolos ne saya hanesan diskriminasi ida papu. Tambah le nebe maka hakerek iha konstitusional ne se quando idade 60 balete ne sima hanesan. Simahanesan, osan na ba maka governo termini hinabar yang kata bulan ida $3, entah $3 ne kali ba bulan senulu resen dunia, entah tinag ida $3 kali 12 bulan, entah agora ne lahanesan baru karek $150 sen cada bulan. Lalu $2 cada bulan. Acontece kalau. Ini acontece balu ni mau ne idare sidau to. Ni ale ne ni to ona ni simo. Ne diskrimina. Tambah lolos ne ite tinggal haret tuir ni idare. E depois ita haret tuirnya kondisyon. Kondisyon hanesan ni firik ona então ne rese atau sai firik ketua. Mai be darus tama to ehna ba. Ikus atau publika. Ni alen makhetan fale. Ne maun lahetan. Hawanuin ida ne falsifikan no ida ne sistema hanesan familiarismo. Ketami ini. Ya sistema familiarisme ne maka halo hanesan. Tambahnya alin
lahetan apoio nya mau lahetan apoio idene karek pusi autor sir maka